Latst must du mie froagen, daut es, waut es daut een piece of advice, waut mie met jesetten jebläwen es. Dan nu, lota foll mie een Dinkj bie, waut ekj mien Schoolliera mol säd. Aus ekj College mienen ieeschten Dach doa han kjeem, dan haud hee doa soone Waunttofel, groote Latren hanjeschräwen, nich? Bloos KISS, KISS, nich? Dan daut schauft dan mau ons emma aun, nich? Keep it simple, stupid. Okay. Oba weetst, wua daut häakjemt, es, daut, no dän, jo, no dän Tweeden Weltkjrich, doa wia een Engineer, waut deed Jets moaken. Un dee säd to sien Team, daut, wan wie em Kjrich sent, dan kjenn wie nich, dan fält daut, daut een eensja Mechanic kaun komen dän Jet fixen, nä? Wie haben nich eensja, wie haben nich aule Tools un soo opp een Battlefield. So, dee haft de basic Tools. Un see haud, keep it simple, stupid, nä? So, wan du Dinja over-engineering deist, ooda too complicated moaken deist, dan halpt kjeenem daut. Daut es, wua daut häakjemt. Okay. Un daut es een Dinkj, waut ekj vejät emma wada von. Daut ekj Dinja väl too complicated en mien Läwen foaken moaken doo. Ekj hab een poa Examples, oba ekj weet nich, aus du mol, aus du daut uk mol jehieet hast, veleicht daut änelje. Ekj haud daut jehieet, keep it simple. Latst aus du doavon räden deetst, jo, waut wie vondoag wullen von vetalen, dan foll mie fuaz Richard Branson bie. Okay. Ekj haud eene neie Study. Un hee sajcht uk emma, keep it simple. Moak daut soo eefach aus mäajlich. Jo. Un ekj jleew, hee struggled met Dyslexia. Okay. Un soo, daut haft am ieescht soo enabled, daut hee daut proowt soo simple to hoolen. Wiels hee kaun nich soo, I guess, soo schwoa processing, daut es emma soo schwanda. Jo. Un soo, sien Goal es emma daut soo leicht aus mäajlich to moaken. Right. Un daut schwoat mie nu opp, wiels wan ekj trigjkjikj no, aus ekj miene Business aunfunk, ieescht eent von dee, daut jratste Dinkj, waut dan well passieren, es overthinking. Daut es Jo. nich bloos mol aunfangen, oba waut fält mie noch aules, nich? Daut es emma noch aul dise Dinja han, om daut ekj kaun aunfangen. En Werkjlichkjeit bruck ekj nich onbedinjt. Right. Du kaust somewhere aunfangen, dan kaust du improving. Waut ekj wudd sajen, daut es een Dinkj fa mie, waut ver ekj, well mol sajen, em Gym. Ver dän Gym, ekj hab soo sea jestressed, wan ekj well noch dit reed han, jant reed han, un dit saul perfect sennen, un jant saul doa noch sennen. Waut ekj veleicht haud lota kunt doonen. Un bloos wäajen daut veschuwen Dinja foaken, väl to sea. Jo. Jo, wan du krakjt von daut Dinkj rätst, waut mie dan noch aunkaum wia, the Pareto Principle, ooda de 80-20 Regel, wua ekj mol von jehieet hab. Jo. Soo, daut saj ekj mol, es wie een, well, von wua daut häakjemt, nich, ieescht emol, somewhere dee bemoakjt daut en Italy, daut 20% von de Menschheit ieejent 80% von daut Launt. Okay. Un dee Regel, de 80-20 Regel, dee jeit aulawäajen bie to doonen, nich? Daut es een Schachaschmaun, dee wudd veleicht sajen, 80% von siene Sales komen von 20% von siene Klienten. Right? Jo. Un krakjt soo met onse Oabeit, ooda daut wan du sajchst, es een Business aunfangen, ooda even de List, waut du vondoag motst derchgonen, nä? Doa sent 20%, wan du 20% von dee Dinja deist, waut du motst doonen, dan hast du 80% von dien Dach kunt erreichen, ooda daut waut du dän Dach woascht kjennen. Ekj weet nich, woo ekj daut saul sajen. Waut diene Impact aun dän Dach woat. Jo. Waut du woascht producing. Jo. So, jo, soo, fa eena, no mie, un hia struggle ekj uk sea doamet. Ekj focus emma väl to sea aun de Details. Un de kjliene Details, dee han meist kjeenen Endruck opp daut groote Dinkj, waut ekj well erreichen, nä? Un jo, wua daut jetzt trigj, wua daut häakjemt, jetzt keep it simple, daut kjemt, daut woat meistens, mieeschte Tiet woat daut jesajcht, daut es, ooda sea foaken en mank Engineers, woat daut sea, dee woat daut sea aunjeschwoat, nä? Denkjst, wan du een Engineer best, ooda waut ekj sie aunjeworden, je mea du vesteist, je more complicated kaust du Dinja moaken. Right. Wiels du deist daut, wiels du kaust. Du denkjst doa nich aun, daut fa de mieeschte Menschen moakt daut daut Gaunze väl schwanda un fa die selfst uk. Jo. Un at the end of the day, dan woat daut, wan wie von Product räden, dan woat daut uk väl diera. Right. Daut es, wan du daut soo leicht helst, daut ekj feel, soo ieescht emma de Foatja, dee worden soo leicht jemoakt, nich? De repairen un aules, daut wia grulich leicht. Jo. Dee worden emma dolla complicated, emma dolla, jieda Marke haft äa ieejnet, Right. äa ieejne Parts, waut du nich irjentwua aundasch kaust brucken, daut woat aula väl dolla complicated, daut moakt daut väl diera uk toom producing. Un ekj jleew, wie nich bothren, mau wie een kjlien bät trigj gonen, keeping it simple. Jo. Oba dan sitst du, ah, mien competition haft de bar een bät raising, okay, nu well ekj something more sophisticated moaken. Nu well ekj something more, een kjlien bät, wan wie von Engineering räden, noch een kjlien bät dolla complicated moaken, nich? Right. Jo. Jo. Nu, daut es een Dinkj, wua ekj, jo, saj ekj, mau wada wenschen wudd, daut daut Dinja wada een bät eefacha woaren, nä? Even daut, jo, wan dee soo räden von Foatja, daut sent jo Menschen utjefungen, daut aulawäajen kaust du een Microchip bie doonen. Daut es dan fa de Engineers väl leichta, oba fa dee, waut daut repairen well, es daut meist onmäajlich, nich? Aul de elektrische Dinja, de diagnosing es tienmol schwanda, aus wan daut een simple mechanical something es, nich? Oba, jo, ekj well mol sajen, wua, veleicht, ooda wie mol nengonen, veleicht een poa Examples. Okay. Jo, du sajchst aul von dien Business. Jo. Un daut jeit mie uk soo, ekj hab een Trubbel, ekj äwadenkj aules, waut ekj doo. Oba een goodet Example wudd sennen, even bloos fa, soo eefach wudd sennen, aus ekj de ieeschte Mol en Hus trock un ekj fang aun, soo selfst Äten to moaken. Dan well ekj, sach ekj mie opp aul dise Rezepten, nä? Un de Rezepten, dee hauden eene lange List Ingredients. Un ekj docht soo, daut, dit mott almost 100% nojegonen, aundasch woat daut nich daut jäwen, nich? Dan sie ekj ne Stua jefoaren. Dinja, waut ekj noch never jeläst hab, jehieet hab, nich? Kjeep ekj mie, un dit eene Rezept to präparieren. Aha. Un ekj wia nich dee, nich, daut wia dit soo complicated, nich? Jo. Waut ekj auntwuad, okay, daut brukt nich soo complicated sennen, nich? Dan doo ekj mol daut simplifying, un waut ekj aun mieeschte Rezepten, mieeschte Äten, waut du moaken kaust, daut es een sea basic concept, waut du, ooda sea leicht daut, dän basic ingredients toop to finjen, daut jeft daut aul meist daut selwje, aus wan du noch aul de aundre Dinja doabie deist. Right. Un doa woa ekj aun, daut es met aules soo, man, especially wan du nie een skill west lieren, daut sieekj daut gaunz weinichste, waut du motst weeten, toom daut doonen. Krakjt aus du sajchst, met een Business, nich? Daut es, jo, daut sent de wichtichste Dinja, wan du dee deist, dan kjemst du aul meist bat doa, wua du han west. Jo. Aul de aundre Dinja doonen soo bloos von vejäten, waut du reed best fa dee. Ekj jleew, fa mie kaun daut uk een Struggle sennen met, soo aus du aul sajchst, met to soo en Detail aungonen, wan ekj een Dinkj well, for example, ekj jleich soo Spreadsheets toop to stalen. Fa irjent waut, toom visualizing, nich? Right. Dan hab ekj een väl bätret Idee en mienen Kopp aun. Ooda, wie mol von aunfangen. Waut ekj jleich to doonen, wan ekj daut em Kopp aun hab, dan jleich ekj daut em Whiteboard opp to doonen. Un dan von Whiteboard hab ekj een Conversation met AI. Un dan jleich ekj daut opp een Spreadsheet opp, ooda opp een Google Docs ooda waut emma, toom daut ekj daut kaun gaunz breaking down. Un foaken es daut veleicht mol needich, daut ekj daut soo sophisticated, woo wudd een Plautdietsch sennen? Soo grootsch. Jo, grootsch, daut es een feinet Wuat, jo. Ekj, soo grootsch toopstalen doo, daut wudd foaken gaunz simpel to moaken. Right. Bloos dan west du disen Font un dan west du een bät jrata, dan west du dise clear, dan west du de grid lines un dan Jo. At the end of the day hast du dreemol soo väl Tiet nenjestoppt aus waut du haudst sullt, bloos om daut een bät schmocka lat, nich? Right. Un ekj jleew, daut kaun irjentwua applying. Jo. Oba wan eena Dinja deit, foaken, deit eena dee väl to, ekj weet nich, väl to grootsch. Jo, daut es veleicht noch een Wuat doafäa, oba especially, jo, wan ekj well nich sajen, daut foaken, dit soone Dinja gonen soo scheen, nich? Irjent waut toopstalen. Un wan du daut deist, wan du weetst, daut ekj bruck daut nich, oba mie jeit daut scheen. Jo. I guess that's okay. Oba wan du ieescht die selfst hast äwazeicht, daut dit mott ekj doonen, Right. du, daut es wua de Trubbel aunlicht. Is ekj jleew, jo, ekj jleew Elon Musk, dee haft eene Räajel fa siene Engineers, nich? Daut gaunz ieeschte Dinkj, wan du een Trubbel leesen west, es froagen, aus de Trubbel jeit bloos fuat to moaken, nich? Wiels, jo, krakjt aus, wie haben een Trubbel. Un dan sieekj wie ons eene groote Auntwuat, eene groote Solution doafäa. Krakjt. Wan de Trubbel bloos wudd gonen fuat to moaken, nä? Soo daut es fa een ieeschte Stap, es fa een, woo needich es daut ekj dit Dinkj doo. Jo. Wan daut es een Dinkj mea, waut wie kjennen trubbeln, nich? Right. Jo, un dan daut es daut aundre Dinkj, nich? Waut Elon Musk sajcht, nich? Daut es, waut sajcht hee daut? The best part is no part. Veleicht. Something es doa, nich? Daut es, je weinja, jo, je weinja Dinja to moven doonen, je leichta es daut lota. Right. Woo wurscht du sajen, fa die en Programming, Computer Programming, Websites to bestalen? Daut es, wan ekj doa naunkjikj von buten, mie lat daut aula schentlich complicated. Waut struggles du doa noch met, daut du kaust Dinja noch overcomplicating? Oh, bie sea, jo. Okay. Jo, ekj weet nich, woo ekj daut kaun, woo ekj daut wudd sajen, kort beschriewen. Oba Programming es mea aus wie een bloos, daut es een bät soo aus Spreadsheet Formulas toopstalen, nä? Daut wudd sajen, daut änelje sennen. Du kaust foaken en daut sea eefach beschriewen, oba Menschen dee jlikjen, ooda, jo, Menschen derchschnittlich dee jlikjen daut, doa een bät eene lange Jeschicht von to moaken. Ekj weet nich. Daut es schwoa to beschriewen, wan du nich goot best best. Un ekj wudd sajen, daut es schwoara, daut leichta, simpler to moaken, aus daut complicated to moaken. Okay. Weetst, wan du daut simpel west moaken, dan motst du werkjlich äwadenkjen, nich? Daut es, waut kaun ekj hia rut doonen? Daut soo eefach beschriewen aus mäajlich. Weetst, de baste Programmers, de Code es daut leichtste to läsen, nä? Wan du en dän Code nenjeist un du läst daut äwa Line by Line, daut es soo fuaz dietlich, waut doa aunjeit. Un eenjemol dan jeist du doa nenn, du hast kjeene Idee, waut doa aunjeit. Weetst, well wie sajen, dee beschrift sien Trubbel doa, un dan haft hee dän Trubbel en een aundren File oba jeleest, un jeist en dän File nenn. Oh, dan doonen see, haft hee noch wada sien Trubbel noch wada een poa mea Files vedeelt, nä? Soo väl aum besten, jo, weet nich, woo väl Levels deep, waut dee eejentlich mol sitst, woo dee daut jedonen haft. Okay. Ekj weet nich, aus daut Senn moakt. Jo. Un werkjlich daut simpel to moaken, daut es werkjlich een Struggle. Right. Un daut jeit scheen, right? Daut jeit foaken scheen, daut aules sikj groot to moaken. Un dan kaust du kjikjen, ah, daut es enorm complicated, nich? Daut kaun ekj eejentlich schwoa vestonen. Jo, of course. Woarschienlich, un du hast die selfst derch dän Foot jeschoten. Jo, lot dan Trubbel kjemt, dan motst goot growen, nich? Jo. Urban Buen. I mean, doa haud ekj nich soo Trubbel met. Okay. Es, jo, nu denkj ekj doa aun, jo, soo, okay, woo kaun ekj daut bloos schwind doonen, nich? Oba doa aun miene ieeschte Joaren, doa ekj kjrieech daut selwje. Right. Jieda Dinkj gaunz perfect. Right. Kjrieen. Jo. Hast du irjent eene Solution? Toom, I guess, veleicht saul ekj ieescht froagen, es daut perhaps, okay, dee Menschen, waut met daut struggling doonen, waut met daut kjamfen, toom daut emma leicht hoolen, nich? Daut de Dinja leicht hoolen. Es eene Solution fa dee, daut dee kjennen sikj aun Jo, ekj weet nich, aus du hast eene Leesunk fa es, oba du motst die sea mootwellens met aungonen. Un ekj jleew, een grootet Dinkj es emma trigjstoppen. Wäajens, wan du diene Näs emma deep en diene Trubbel, ooda en diene Oabeit bennen hast, dan setst du bloos emma fuaz daut näakjste Dinkj un kaust du never daut groote Bilt seenen. Right. Soo, trigjstoppen, proowen daut groote Bilt mol to seenen. Jo. Even, jo, ekj jleew, daut es sea goot, wan eena kaun weinichstens eemol de Wäakj bloos met je aules äwakjikjen, waut du aun schaufen deist. Un veleicht met je eliminating and organizing, met je seenen, waut es actually wichtich, waut ekj hia doo. Jo. Doa dan Jeduld haben met eenem selfst. Right. Jleew ekj. At least mie jeit daut soo, wan ekj well something improving von mie, wan daut dan eenen Dach nich schauft, dan woa ekj foaken onjeduldich. Jo. Daut es dan, daut mott nu schaufen ooda daut woat nich schaufen, nich? Right. Jo. Ekj jleew, daut kaun uk wada overcomplicating. Jo. Oba bloos step by step. Veleicht, jo, gaunz small improvements mea. Daut es jieda habit. Right. Wan du nu west daut 100% fein doonen fuaz, daut woat mie nich schaufen. Un dan woascht du bloos sajen, daut es too complicated, daut kaun ekj nich. Right. Oba veleicht met een Dinkj aunfangen. Un dan, wan du sitst, ah, daut haft mie werkjlich jeholpen. dan woat et jlikj, soo aus jesajcht, een Habit woaren. Jo. Un ekj weet, Tim Ferriss, dee sajcht, hee froacht sikj emma, woo wudd daut Dinkj luten, wan daut eefach wia? Wäajens dan, ekj saj, du hast een Moment en die faststalen, nich? Okay, nu es mol aules to Sied. Nu woa ekj mol von fresch aunfangen, ekj well mie mol faststalen, wan daut nu nich soo complicated wia, woo wudd daut dan luten, nich? Dan fält du met sitst de Auntwuat. Jo. Wow. Jo, daut, I mean, daut es nich emma mäajlich, daut eefach moaken, fält un hast nich Tiet. Daut es Jana, dee haud je een Breef jeschräwen, nich? Een sea langen Breef jeschräwen, dan schrift hee aum Aunfank bloos, jo, ekj hab nich Tiet, en disen Breef kort to moaken. Es leichta, daut es aul een lang Schriewen. Ekj kjrieech daut met WhatsApps, actually. Oh, aha. Right? Eensmol dan nemt eena sikj uk Tiet, om äwadenkjen, waut eena sajen well, un dan vetalt eena doa soo een Kulasch, nich? Jo. Wan du aul weetst, daut aul fuaz han kunt aules sajen, un sajchst daut du emma wada un emma wada best, jo, wada holt. Wäarent du rätst, äwalajchst du, nich, waut du west sajen. Jo. Jo. Oh, man. Jo, hia felt mie bloos een Dinkj bie, een von miene Business Partners, met waut ekj nu toop schaufen doo, dee haft daut soo, keep it simple. So, dee haft aul väl mea experience aus ekj von businesses. Un ekj mott daut emma admiring, es, wan wie dan von eene niee Idee ooda von een nieet Project räden. So, ekj kaun mie dan aules em Kopp aul faststalen, nich? Daut sent aule Processes, waut wie motten derchgonen. Right. Un dan vetalt hee doavon, dee moakt daut soo leicht hia, nich? Right. Daut woat aules soo leicht sennen. Un foaken dan fangt eena een kjlien bät aundasch aun to denkjen. Daut es, ah, see, veleicht, dise Steps, waut ieescht soo schwierich scheenen, dee sent probably werkjlich gaunz leicht to doonen. Jo. Un daut woat, brukt veleicht een bät Experience, nich? Denkjst, jo, nu, wan wie haustich trigj un trigj no mien Coding, wua ekj daut besondasch aun wia, woo wichtich daut es, es wan ekj ieescht kjikj, waut ekj jedonen hab, es een Joa trigj. Dan wia mie daut aula dietlich, nich? Oba wan ekj nu trigj kjikj, nä, like, oh man, that's just way too complicated. Jo. Ooda ekj weet nich mea, waut ekj doa jedonen hab. Un wan du doa emma wada sitst, wan du ieescht eemol derch best un dan kjikjst trigj, waut haud ekj nich brukt doonen, ooda woo haud ekj mie daut kunt leichta moaken? Daut es wua du veleicht Sachen du bäta aun woascht. Jo, daut es wua du lieren deist. Right, jo. Right. Daut es wuarom daut wichtich es, Jeduld haben met einem selfst. Jo. Jo, I guess, jo, junge Menschen sent emma enorm kluak, oba nich soo weis, nich? Jo, right. Jo. Oba ekj hab noch eemol een Example, wua ekj sie enjeworden, oba ekj haud nich, denkj doa nich äwa, nich? Oba even en mien jeistlichet Läwen, foaken moak ekj mie Dinja väl too complicated, nich? Especially om sennen met, waut, theology, nich? Ooda daut, ekj wudd jlikjen met jeistlich, un krakjt aus met Räakjnunk, nich? Daut aules saul 100 Prozent rein sennen, jo, nich? Jo. Un dit Sied Equation schriew ekj, daut es dit han, aundre Sied Equation es daut krakjt soo, un dan, daut schauft aules, nich? Eent mol eent, daut jeft twee, un daut es kjeene Froag äwa, nich? Jo. Dan doamet, especially wan ekj met Menschen, waut eene aundre Idee han aus eena, dan stritt eena sikj äwa, nich, dan haft eena dan soone lange Jeschicht oppjerät. Jo. Werkjlich, daut es soo simpel, nich? Jo. Bloos, ekj saj, I mean, to me, daut Jesus sajcht, daut wichtichste Jeboot es, leeft junt eena unjarenaunda, nich? Un doa mott ekj emma wada trigj no gonen. Daut es soo väl besied, waut eena kaun sikj äwa, woo saul ekj sajen, beschaftjen. Aul dee Räajlen, waut dee, right, veschiedne Kjoakjen han, right, for example. Jo. Jo. Es, daut es veleicht nich soo wichtich, es eena sikj faststalt. Mie lat uk soo, krakjt aus du sajchst, wan eena trigjstoppen deit. Ekj jleew, daut wichtje es, wan du eene Connection met dän Heiljen Jeist hast, dan woascht du aul weeten, waut rajcht un waut orrajcht es. Right. Un dan brukst du nich aul dise Räajlen von, jo, ekj well hia leewa nich waut sajen, nich, jo, oba dan brukst du nich aul dise Räajlen, waut de veschiedne Kjoakjen han. Right. Waut proowen äare Menschen dan en Control ooda bennen een Fensta hoolen, nich? Jo. Daut dee nich rutstappen. Right. Jo, aus, jo, daut es, sajcht nich, wan wie nich, wan je dolla eena rät, nich, je deepa grooft eena en sienen eejnen Grauf, nich? Jo. Oba waut, aus ekj een bät fa preparing deed fa disen Podcast, kjeem doa een Quote opp. Daut es off, oba ekj docht, daut wia enorm perfect noch fa dit. Daut, ekj weet nich krakjt, wäa daut jesajcht haft, oba dee sajcht, wua emma du jeist, de goode Norecht vekjindjen, nä? Un wan du onbedinjt motst, dan bruck Wieed. Ah. Daut läft daut bloos ut, nich? Right. Proow ekj to sajen, Menschen daut to explaining, 'cause du moakst die daut veleicht väl schwanda to vestonen. Jo. Daut soo, daut es interessaunt, woo daut schauft, oba wan du Menschen een bät kjlien bät beobachten deist, woo dee Dinja deit. Right. Ooda, wie wellen mol sajen, even woo dee veleicht met kjliene Sommen Jelt omjeit, ooda woo dee met Menschen haundlen deit. Right. Du woascht die een Deel sajen von dän sien Character. Jo. Ooda, for example, wan een Mensch die veleicht 5 Peso schuldich blift, dee tolt daut never trigj. Dus dan weetst du, okay, wan ekj dee nu 100.000 lie, waut woat dan passieren? Right. Dus daut sajcht die aul soo väl, woo läft dee sien Läwen, nich? Right. Un ekj jleew emma, wie haben soo väl veschiedne Areas en ons Läwen. Oba een Area woat sikj emma äwadroagen en dän aundren. Jo. Wan ekj miene Business Finances nich en Ordnunk hab, well, woo woat mien Marriage dan loten? Right. Ooda woo woat mien jeistlichet Läwen loten, ooda waut emma. Ekj jleew, daut es aula connected. Jo. Jo, daut es een saying, nich? Waut du met een kjlienet Dinkj deist, woascht du met groote uk doonen. Jo. Soo, jo. Wan du nu väa Joa hast, oh, ekj kaun nuscht nich, dan woa ekj mie uk jlikj aunstrenjen. Ekj woa mien Jelt bloos unjagrowen. Daut es jo nich doa. Jo. Yes, sir. Oba daut woat mie sitten bliewen. Jo. Keep it simple, stupid. Jo, no. Un ekj jleew, opp Huachdietsch sajen see, in die Kürze liegt die Würze, or something like that. Okay. De kort hoolen, du, un, ekj weet nich. Dan es de flavor, dan es daut scheene. Jo. Oba jo, dan woa wie daut dan kort hoolen vondoag. Yes. Un dan habt eene goode Wäakj. Jo, räd wie lota.